Namhlanje ndifuna sikhuthazane ngolu hlobo, ndithi you only have one life to live. Ubomi abufani netennis. Awubethi serve yokuqala kuthiwe yifault, kuthiwe uzawunikwa itshansi yophinda ubethe eyesibini. Uphila kube kanye, emveni koko uphume ecaleni. Ndifuna ukukhuthaza ke namhlanje ndithi ubomi bakho obuphilayo khawubuphathe ngendlela, khawubuqwalaselise, wenze sure into yokokuba when you die it must matter that you lived. Khawujonge into yokokuba wenza kanjani, uphila kanjani ubomi bakho, impilo le yakho uyiphile intentionally. Kumele into yokokuba kuvakale ukuba ubufikile, kucace ukuba ubukhona kuloo ndawo kuyo, emsebenzini wakho. Makubonakale into yokokuba kufike umntu, makucace into yokokuba kukhona indoda apha, kukhona umama apha phakathi kwethu. Vakala ukuba ubufikile, caca ukuba ubukhona. Ungafika endaweni uphinde umke kungabonakali kwanto. Kwidepartment obukuyo kuthi ngeli xesha kukho umntu kodwa kube khona ivacuum, kungacaci noba kukhona umntu. Yeyi, abantu bayaklokha emisebenzini kodwa ufumanisa into yokokuba akubonakali kwa into yokokuba kukhona umntu ebeye wafika. Ufumanisa into yoba kuphangele nje isignature kodwa sibone mzila, akho nto icacayo into yokokuba kukho umntu obekhona apha. Makuvakale man ukuba ubufikile, makucace ukuba ubukhona. Bonakala, gqama, vakala, fikisisisa, yenza, sebenza kusebenzeke. Aba bakungqongileyo bazi into yokokuba singayintoni ngaphandle kwalo mntu. Kulo mtshato kuwo, kwabo bantwana ubazeleyo, vakala mani uba ubufikile, caca ukuba ukhona, ukuze mhla ungabikho ukhumbuleke. When you die it must matter that you lived. Mini emandi eqhakazileyo kuweke.